私、saya, あなた、 kamu, あの人、 orang itu, あの方、 orang itu, さん、 saudara, ちゃん、 panggilan untuk anak laki-laki atau perempuan, じん、 orang, 先生、 guru, dosen, 教師、 guru, dosen, 学生、 siswa, murid, 会社員、 pegawai perusahaan, 社員、 pegawai perusahaan, 銀行員、 pegawai bank, 医者、 dokter, 研究者、 peneliti, 大学、 universitas, 病院、 rumah sakit, 誰、 siapa, どなた、 siapa, 歳、 umur, 何歳、 umur berapa, おいくつ、 umur berapa, はい、 iya, いいえ、 tidak, はじめまして、 perkenalkan, から来ました。 datang dari, どうぞよろしくお願いします。 terimalah perkenalan saya, 失礼ですが、 permisi, お名前は nama Anda siapa, アメリカ、 Amerika, イギリス、 Inggris, インド、 India, インドネシア、 Indonesia, 韓国、 Korea, 中国、 China, ドイツ、 Jerman, 日本、 Jepang, フランス、 Perancis, これ、 ini, それ、 itu dekat, あれ、 itu jauh, この、 ini, その、 itu dekat, あの、 itu jauh, 本、 buku, 辞書、 kamus, 雑誌、 majalah, 新聞、 koran, ノート、 buku catatan, 手帳、 buku agenda, 名刺、 kartu nama, カード、 kartu, 鉛筆、 pensil, ボールペン、 ballpoint, シャープペンシル、 pensil mekanik, 鍵、 kunci, 時計、 jam, arloji, 傘、 payung, カバン、 tas, テレビ、 televisi, ラジオ、 radio, カメラ、 kamera, コンピュータ komputer, ー、車、 mobil, 机、 meja, 椅子、 kursi, チョコレート、 coklat, コーヒー、 kopi, お土産、 oleh-oleh, 英語、 bahasa Inggris, 日本語、 bahasa Jepang, 語、 bahasa, なん、 apa, そう、 begitu, あの、 ungkapan ketika ragu, Eh? diucapkan ketika mendengar sesuatu di luar dugaan, どうぞ、 silakan, どうもありがとうございます。 terima kasih, そうですか、 oh, begitu, benarkah, 違います。 bukan, tidak, salah, Ah. oh,
Dipakai ketika sadar. これからお世話になります。 Mulai sekarang saya akan meminta bantuannya. こちらこそよろしくお願いします。 Ya, sama-sama. Koko, di sini. Soko, di situ. Asoko, di sana. Doko, di mana. Kochira, di sini. Sochira, di situ. Achira, di sana. Dochira, di mana. Kyoushitsu, ruang kelas. Shokudou, ruang makan. Kantin. Jimusho, kantor. Kaigishitsu, ruang rapat. Uketsuke, meja informasi. Lobi, ruang tunggu. Lobi. Hea, kamar. Otearai, kamar kecil. WC. Toilet, toilet. Kaidang, tangga. Elevator, lift. Eskalator, eskalator. Tangga berjalan. Jidou hambaiki, mesin jual otomatis. Denwa, telepon. Okuni, negara. Kaisha, perusahaan. Uchi, rumah. Kutsu, sepatu. Necktie, dasi. Waing, anggur putih. Uriba, tempat penjualan. Chika, bawah tanah, basement. Kai, lantai tingkat-tingkat. Nanggai, lantai berapa? Yen. Ikura, berapa? Hyaku, 100. Sen, 1000. Mang, 10.000. Sumimasen, maaf. Domo, terima kasih. Irasaimase, selamat datang. Misete kudasai, tolong perlihatkan. Ja, kalau begitu. O kudasai, tolong ini. Italia, Italia. Swiss, Swiss. Huransu, Perancis. Jakarta, Jakarta. Bangkok, Bangkok. Berlin, Berlin. Okujou, lantai atas. Restoran, restoran. Yuenchi, tempat hiburan. Moyoshimono Kaijou, tempat pertunjukan. Megane, kacamata. Sports yohin, peralatan olahraga. Ryoko yohin, peralatan wisata. Kodomo no fuku, pakaian anak. Omocha, mainan. Bunbogu, alat tulis. Kagu, peralatan rumah tangga. Shokki, peralatan makan. Denkaseihin, barang elektronik. Shinshifuku, pakaian pria. Fujinfuku, pakaian wanita. Aksesari, perhiasan, aksesoris. Keshouhin, kosmetik. Shokuhin, makanan. Okimas, bangun tidur. Nemas, tidur. Hatarakimas, bekerja. Yasumimas, beristirahat, libur. Benkyou shimasu, belajar. Owarimasu, selesai. Depato, department store. Ginko, bank. Yubinkyoku, kantor pos. Toshokan, perpustakaan. Bijutsukan, gedung kesenian. Ima, sekarang. Ji, jam, pukul. Hung, menit. Hang, setengah. Nanji, jam berapa? Nampung, berapa menit?
Gozeng. AM. Waktu sebelum jam 12 siang. Gogo. PM. Waktu setelah jam 12 siang. Asa. Pagi. Hiru. Siang. Bang. Malam. Yoru. Malam. Ototoi. 2 hari yang lalu, kemarin lusa. Kino. Kemarin. Kyo. Hari ini. Asta. Besok. Asatte. Besok lusa. Kesa. Tadi pagi. Kombang. Malam ini. Yasumi. Istirahat, cuti, libur. Hiruyasmi. Istirahat siang. Shikeng. Ujian. Kaigi. Rapat. Eiga. Film. Maiasa. Setiap pagi. Maibang. Setiap malam. Mainichi. Setiap hari. Getsuyobi. Hari Senin. Kayobi. Hari Selasa. Suyobi. Hari Rabu. Mokuyobi. Hari Kamis. Kinyobi. Hari Jumat. Doyobi. Hari Sabtu. Nichiyobi. Hari Minggu. Nangyobi. Hari apa? Kara. Dari. Made. Sampai. To. Dan. Taiheng desu ne. Berat ya. Bango. Nomor. Nambang. Nomor berapa? New York. New York. Pekin. Beijing. Los Angeles. Los Angeles. Rondong. London. Keisatsusho. Kantor polisi. Shobosho. Pemadam kebakaran. Jiho. Pemberitahuan waktu. Tenkyoho. Ramalan cuaca. Dengwa Bango. Angnai. Petunjuk nomor telepon. Ikimas, pergi. Kimas, datang. Kaerimas, pulang. Gakko, sekolahan. Supa, supermarket. Eki, stasiun. Hikoki, pesawat terbang. Fune, kapal laut. Densha, kereta listrik. Chikatetsu, kereta bawah tanah. Shinkansen, bus, bus. Takushi, taksi. Jitensha, sepeda. Aruite, jalan kaki. Hito, orang. Tomodachi, teman. Kare, dia laki-laki. Kanojo, dia perempuan. Kazoku, keluarga. Hitoride, sendirian. Senshu, minggu lalu. Konshu, minggu ini. Raishu, minggu depan. Sengetsu, bulan lalu. Kongetsu, bulan ini. Raigetsu, bulan depan. Kyonen, tahun lalu. Kotoshi, tahun ini. Rainen, tahun depan. Nen, tahun. Nannen, tahun berapa? Getsu, bulan. Nangetsu, bulan apa? Tsuitachi,
tanggal 1. Futsuka, tanggal 2, 2 hari. Mikka, tanggal 3, 3 hari. Yokka, tanggal 4, 4 hari. Itsuka, tanggal 5, 5 hari. Muika, tanggal 6, 6 hari. Nanoka, tanggal 7, 7 hari. Yoka, tanggal 8, 8 hari. Kokonoka, tanggal 9, 9 hari. Toka, tanggal 10, 10 hari. Juyokka, tanggal 14, 14 hari. Hatsuka, tanggal 20, 20 hari. Nijuyokka, tanggal 24, 24 hari. Nichi, tanggal, hari. Nannichi, tanggal berapa, berapa hari. Itsu, kapan. Tanjobi, hari ulang tahun. So desu ne? Ya begitulah. Do itashimashite, sama-sama. Bansen, peron nomor, jalur nomor. Tsugino, yang berikutnya. Futsu, biasa. Kyukou, ekspres. Tokyu, super ekspres. Shuku Saijitsu, hari libur nasional. Ganjitsu, tahun baru. Seijin no Hi, hari perayaan menjadi dewasa. Kenpo Kinenbi, hari peringatan konstitusi. Midori no Hi, hari penghijauan. Kodomo no Hi, hari anak. Umi no Hi, hari bahari. Yama no Hi, hari gunung. Keiro no Hi, hari hormat kepada orang tua. Shubun no Hi, hari equinox pada musim gugur. Tai Iku no Hi, hari kesehatan olahraga. Bunka no Hi, hari kebudayaan. Kinro Kansha no Hi, hari bersyukur untuk pekerjaan. Tenno Tanjobi, hari ulang tahun kaisar. Tabemas, makan. Nomimas, minum. Suimas, menghisap atau merokok. Mimas, melihat atau menonton. Kikimas, mendengar. Yomimas, membaca. Kakimas, menulis atau menggambar. Kaimas, membeli. Torimas, mengambil foto atau memotret. Shimas, melakukan atau mengerjakan atau berbuat. Aimas, bertemu. Gohang, nasi. Asa gohang, makan pagi atau sarapan. Hiru gohang, makan siang. Bang gohang, makan malam. Pang, roti. Tamago, telur. Niku, daging. Sakana, ikan. Yasai, sayuran. Kudamono, buah-buahan. Mizu, air. Ocha, teh Jepang atau teh hijau. Kocha, teh. Gyunyu, susu. Jusu, jus. Biru, bir. Osake, minuman keras. Tabako, rokok. Tegami, surat. Repoto, laporan. Shashin, foto. Video, kaset video. Mise, toko. Niwa, halaman. Shukudai, pekerjaan rumah atau PR. Tenisu, tenis. Sakka, sepak bola. Hanami, hanami, menikmati bunga sakura. Nani, apa. Ishoni, bersama-sama. Chopto, sebentar atau sedikit. Itsumo, selalu. Tokidoki, kadang-kadang. Sorekara, setelah itu, atau kemudian. Ya. Ii desu ne, bagus ya, atau baik ya. Wakarimashita, mengerti, atau baik. Ja, mata. Oke, sampai jumpa besok. Meksiko, Meksiko. Kyuri, timun. Tomato, tomat. Nasu, terong. Mame, kacang-kacangan.
Kyabetsu, kol. Negi, daun bawang. Hakusai, sawi. Hourenso, bayam. Retasu, letas. Jagaimo, kentang. Daikong, lobak. Tamanegi, bawang. Ninjing, wortel. Ichigo, strawberry. Momo, buah peach. Suika, semangka. Budo, anggur. Nashi, pir. Kaki, kesemak. Mikan, jeruk. Ringo, apel. Banana, pisang. Gyuniku, daging sapi. Toriniku, daging ayam. Butaniku, daging babi. Soseji, sosis. Hamu, ham. Aji, ikan makrel. Iwashi, ikan sarden. Saba, ikan kembung. Sanma, ikan sauri Pasifik. Sake, ikan salmon. Tai, ikan kakap. Tara, ikan gabus. Ebi, udang. Kani, kepiting. Ika, cumi-cumi. Tako, gurita. Kome, beras. Kirimas, memotong atau menggunting. Okurimas, mengirim. Agemas, memberikan. Moraimas, menerima atau mendapatkan. Kashimas, meminjamkan atau menyewakan. Karimas, meminjam atau menyewa. Oshiemas, mengajar. Naraimas, belajar kepada. Kakemas, menelpon. Te, tangan. Hashi, sumpit. Spoon, sendok. Knife, pisau. Fork, garpu. Hasami, gunting. Pasokon, laptop. Keitai, HP. Meru, email. Nenggajo, kartu tahun baru. Panci, pelubang kertas. Hotchiksu, stapler. Serotape, selotip. Keshigomu, penghapus karet. Kami, kertas. Hana, bunga. Shatsu, kemeja. Purezento, hadiah atau kado. Nimotsu, barang. Okane, uang. Kippu, karcis. Krismas, Natal. Cici, ayah. Haha, ibu. Oto-sang, ayah orang lain. Oka-sang, ibu orang lain. Mo, sudah. Mada, belum. Korekara, mulai dari sekarang. Steki desu ne, bagus ya, atau indah ya. Irashai, selamat datang. Dozo, oagari kudasai, silahkan masuk. Shitsurei shimasu, permisi. Ikaga desu ka, bagaimana? Menawarkan sesuatu. Itadakimasu, selamat makan. Gochusou sama deshita, terima kasih atas hidangannya. Spain, Spanyol. Kazoku, keluarga. Sobo, nenek. Sofu, kakek. Sofubo, kakek nenek. Ryoshin, orang tua. Imoto, adik perempuan. Ototo, adik laki-laki. Ane, kakak perempuan. Ani, kakak laki-laki. Kyodai, saudara kandung. Tsuma, istri. Otto, suami. Huhu, pasangan suami istri. Musume, anak perempuan. Musuko, anak laki-laki. Kodomo, anak. Oba-sang, nenek, orang lain. Oji-sang, kakek, orang lain. Goryoshin, orang tua, orang lain. Imoto-sang, adik perempuan, orang lain. Ototo-sang, adik laki-laki, orang lain. One-sang, kakak perempuan, orang lain.
Oni-sang, kakak laki-laki orang lain. Gokyodai, saudara kandung orang lain. Oksang, istri orang lain. Gofuhu, pasangan suami istri orang lain. Musume-sang, anak perempuan orang lain. Musuko-sang, anak laki-laki orang lain. Oko-sang, anak orang lain. Handsome, tampan, gagah, ganteng. Kirei, cantik, bersih. Shizuka, sunyi, tenang. Nigiyaka, ramai. Yumei, terkenal. Shinsetsu, baik hati. Genki, sehat. Hima, senggang. Bendi, praktis. Steki, bagus. Oki, besar. Chisai, kecil. Atarashi, baru. Furui, lama atau tua. Yoi, baik atau bagus. Warui, jelek. Atsui, panas. Samui, dingin, suhu. Tsumetai, dingin, benda. Muzukashi, sulit atau susah. Yasashi, mudah atau gampang. Takai, mahal atau tinggi. Yasui, murah. Hikui, rendah. Omoshiroi, menarik. Oishii, enak. Isogashi, sibuk. Tanoshi, senang. Shiroi, putih. Kuroi, hitam. Akai, merah. Aoi, biru. Sakura, sakura. Yama, gunung. Machi, kota. Tabemono, makanan. Tokoro, tempat. Ryo, asrama. Restoran, restoran. Seikatsu, kehidupan. Shigoto, pekerjaan. Do, bagaimana. Donnani, yang bagaimana. Totemo, sangat atau sekali. Amari, tidak begitu atau kurang begitu. Soshite, kemudian. Ga, tetapi. O genki desu ka? Apa kabar? So desu ne. Bagaimana ya? Mo ippai ikaga desu ka? Mau nambah secangkir lagi? Iye, kekkou desu. Cukup. Soro-soro shitsurei shimasu. Maaf, saya mau pamit dulu. Iye, sama-sama. Mata irashadu kudasai. Silakan datang lagi. Shanghai, Shanghai. Midori, hijau. Murasaki, ungu. Kiiroi, kuning. Chairoi, coklat. Pink, merah muda. Orange, oranye. Grey, abu. Beige, krem. Haru, musim semi. Natsu, musim panas. Aki, musim gugur. Fuyu, musim dingin. Wakarimas, mengerti. Arimas, ada, mempunyai. Suki, nah. Suka, gemar. Kirai, nah. Benci. Jozu, nah. Pandai, pintar. Heta, nah. Tidak pandai, tidak pintar, bodoh. Nomimono, minuman. Ryori, masakan. Sports, olahraga. Yakyu, baseball. Dance, dansa. Yoko, tamasya. Ongaku, musik. Uta, lagu. Kurashku, klasik. Jazz, jazz. Konsato, konser. Karaoke, karaoke. Kabuki, drama tradisional Jepang. Gambar. Ji, huruf. Kanji, kanji. Hiragana, hiragana. Katakana, katakana. Romaji, huruf Latin. Komakai okane, uang kecil,
receh, jiketto, tiket, jikang, waktu, yoji, urusan, yaksuku, janji, arubaito, kerja paruh waktu, goshujin, suami orang lain, otto, shujin, suami, okusang, istri orang lain, tsuma, kanai, istri, kodomo, anak, yoku, dengan baik, daitai, kira-kira, taksang, banyak, sukoshi, sedikit, zengzeng, sama sekali, hayaku, dengan cepat, kara, karena, doshite, kenapa, kashite kudasai, tolong pinjamkan, ii desu yo, boleh, zannen desu, sayang sekali, issho ni ikaga desu ka? Bagaimana kalau bersama-sama? Chotto, maaf, saya tidak bisa. Dame desu ka? Tidak bisa ya, tidak boleh ya. Mata kondo onegaishimasu. Maaf, lain kali saja. Pop tusu, pop, rock, rock, Latin, musik Latin, minyao, musik rakyat atau nyanyian daerah. Enka, lagu tradisional Jepang populer. Mujikaru, drama musikal. Opera, opera. Hora, film horor. Anime, film kartun, animasi. Dokumentari, film dokumentasi. Rengai, film percintaan. Misteri, film misteri. Bunge, film kesusastraan. Senso, film peperangan. Action, film action. Kigeki, film komedi. Softoboru, softball. Shakka, sepak bola. Rugby, rugby. Bareiboru, volley. Tenisu, tenis. Bowlingu, bowling. Suki, ski. Suketo, skate. Takyu, atau pingpong, pingpong. Sumo, sumo. Judo, judo. Kendo, kendo. Suiye, renang. Arimasu, ada benda mati. Imasu, ada benda hidup. Iro-iro, berbagai macam-macam. Otoko no hito, orang laki-laki. Onna no hito, orang perempuan. Otoko no ko, anak laki-laki. Onna no ko, anak perempuan. Inu, anjing. Neko, kucing. Panda, panda. Zou, gajah. Ki, pohon. Mono, barang. Denchi, baterai. Hako, kotak. Switch, saklar. Reizouko, kulkas. Teburu, meja makan. Beddo, tempat tidur. Tana, lemari. Doa, pintu. Mado, jendela. Posto, kotak surat. Biru, gedung. ATM, ATM. Kombini, toko 24 jam. Koen, taman. Chisaten, coffee shop atau cafe. Ya, toko, titik-titik. Noriba, tempat naik. Ken, provinsi. Ue, atas. Shita, bawah. Mae, depan. Ushiro, belakang. Migi, kanan. Hidari, kiri. Naka, dalam. Soto, luar. Tonari, samping atau sebelah. Chikaku, dekat. Aida, antara. Domo sumimasen, maaf atau terima kasih banyak. Nampura, kecap ikan. Kona, tempat atau bagian penjualan. Ichiban shita, paling bawah. Genkang, pintu masuk. Huroba, kamar mandi. Semenjo, tempat cuci tangan. Daidokoro, dapur. Shokudo, kantin atau ruang makan. Ima, ruang tamu. Shinshitsu, kamar tidur. Rouka, koridor. Beranda, teras.
Imas, ada, mempunyai. Kakarimas, memerlukan waktu. Yasumimas, tidak masuk kerja atau libur. Hitotsu, satu buah. Futatsu, dua buah. Mitsu, tiga buah. Yotsu, empat buah. Itsutsu, lima buah. Mutsu, enam buah. Nanatsu, tujuh buah. Yatsu, delapan buah. Kokonotsu, sembilan buah. To, 10 buah. Ikutsu, berapa buah? Hitori, satu orang. Futari, dua orang. Nin, orang. Dai, unit. Mai, lembar. Kai, kali. Ringo, apel. Mikang, jeruk. Sandoichi, sandwich. Kare, kare. Ice cream, es krim. Kitte, perangko. Hangaki, kartu pos. Futo, amplop. Gaikoku, luar negeri. Ryugakuse, pelajar asing. Kurasu, kelas. Jikang, jam. Shukan, minggu. Kagetsu, bulan. Nen, tahun. Gurai, kira-kira. Dono gurai, berapa lama? Zenbu de, semuanya. Minna, semua. Dake, hanya. Kashikomarimashita, baik, mengerti. Ii tenki desu ne, cuacanya bagus ya. Odekake desu ka? Mau keluar? Itterashai, hati-hati berangkatnya. Ittekimasu, saya berangkat. Funabing, pos laut. Kokubing, pos udara. Eameru, pos udara. Australia, Australia. Teishoku, makanan paket. Ranchi, makan siang. Tendong, semangkok nasi dan tempura. Oyakodon, semangkok nasi, daging ayam dan telur. Gyudon, semangkok nasi dan daging sapi. Yakiniku, daging panggang. Yasai itage, sayur goreng. Tsukemono, asinan. Miso shiru, sup miso. Onigiri, nasi kepal. Tempura, tempura. Sushi, nasi dicampur cuka dan diberi ikan mentah. Udon, mie Jepang ukuran besar. Soba, mie Jepang warna abu. Ramen, mie Jepang ukuran biasa. Yakisoba, mie goreng Jepang. Okonomiyaki, gorengan dicampur daging di loyang. Kare rice, nasi kare. Hambagu, hamburger. Korokke, kroket. Ebi furai, udang goreng tepung. Furaido chicken, ayam goreng. Sarada, salad. Sup, sup. Spaghetti, spaghetti. Pizza, pizza. Tosto, roti panggang. Kohi, kopi. Kocha, teh. Kokoa, minuman coklat. Jus, jus. Cola, Coca-Cola. Kantang, mudah, gampang. Chikai, dekat. Toi, jauh. Hayai, cepat. Osoi, lambat. Oi, banyak. Sukunai, sedikit. Atatakai, hangat.
Suzushi, sejuk. Amai, manis. Karai, pedas. Omoi, berat. Karui, ringan. I, lebih baik. Kisetsu, musim. Tenki, cuaca. Ame, hujan. Yuki, salju. Kumori, mendung. Hoteru, hotel. Kuko, bandara. Umi, laut. Sekai, dunia. Party, pesta. Matsuri, perayaan. Lemon, lemon. Ikebana, seni merangkai bunga. Momiji, maple. Dochira, yang mana? Dochiramo, dua-duanya. Atau yang mana saja? Ichiban, yang paling. Zutto, selamanya. Hajimete, pertama kali. Tadaima, saya pulang. Atau saya kembali. Okaeri nasai, sudah pulang ya? Wah, sugoi hito desu ne. Wah, banyak orang. Tsukaremashita, capek. Atau lelah. Hong Kong, Hong Kong. Singapura, Singapura. Meisho, tempat terkenal. Asobimasu, bermain. Oyogimasu, berenang. Mukaemasu, menyemput. Tsukaremasu, lelah. Kekkon shimasu, menikah. Kaimono shimasu, berbelanja. Shokuji shimasu, makan bersama. Sampo shimasu, jalan-jalan. Taiheng, susah, berat. Hoshi, ingin. Hiroi, luas. Semai, sempit. Puru, kolam renang. Kawa, sungai. Bijutsu, seni. Suri, pancing, memancing. Ski, ski. Shumatsu, akhir pekan. Oshogatsu, tahun baru. Goro, kira-kira atau sekitar. Nanika, sesuatu. Dokoka, suatu tempat. Nodo ga kawakimasu, haus. Onaka ga sukimasu, lapar. So shimashou, ya, ayo. Gochumon wa, mau pesan apa? Omachi kudasai, tunggu sebentar. Betsu-betsu ni, sendiri-sendiri atau masing-masing. Hakubutsukan, museum. Bijutsukan, gedung kesenian. Toshokan, perpustakaan. Eigakan, bioskop. Doubutsuen, kebun binatang. Shokubutsuen, kebun raya. Otera, kuil Buddha. Jinja, kuil Shinto. Kyokai, gereja. Taishikan, kedutaan besar. Nyukoku Kanri Kyoku, kantor imigrasi. Siaksho, kantor balai kota. Kobang, pos polisi. Chushajo, tempat parkir. Daigaku, universitas. Koko, SMA. Chugakko, SMP. Shogakko, SD. Youchien, TK. Nikuya, toko daging. Panja, toko roti. Sakanaya, toko ikan. Yaoya, toko sayuran.
Tsukemas, menyalakan, memasang, menghidupkan. Keshimas, mematikan, memadamkan. Akemas, membuka. Shimemas, menutup. Isogimas, buru-buru. Machimas, menunggu. Mochimas, membawa. Torimas, mengambil. Tetsudaimas, membantu. Yobimas, memanggil. Hanashimas, berbicara. Tsukaimas, memakai. Tomemas, menghentikan. Misemas, memperlihatkan. Oshiemas, memberitahu. Suwarimas, duduk. Tachimas, berdiri. Hairimas, masuk. Demas, keluar. Furimas, turun hujan. Kopi ishimas, memfotokopi. Denki, listrik, lampu. Eakon, AC. Paspoto, paspor. Namae, nama. Jusho, alamat. Chizu, peta. Shio, garam. Sato, gula. Mondai, masalah atau soal. Kotae, jawaban. Yomikata, cara membaca. Kata, cara. Massugu, lurus. Yukkuri, pelan-pelan atau istirahat dengan baik. Sugu, segera atau langsung. Mata, lagi. Atau de, nanti. Mo skoshi, sedikit lagi. Mo, juga titik-titik lagi. Sa, mari. Are, saat herang atau kaget. Korede onegai shimasu, minta dengan ini. Otsuri, kembalian. Kippu diba, loket penjualan karcis eBay. Jidou kenbaiki, mesin karcis otomatis. Seisangki, alat penghitung otomatis. Kaisatsuguchi, pintu pemeriksaan karcis. Deguchi, pintu keluar. Iriguchi, pintu masuk. Higashiguchi, pintu timur. Nishiguchi, pintu barat. Minamiguchi, pintu selatan. Kitaguchi, pintu utara. Chuoguchi, pintu tengah. Platform, peron. Baiteng, kios atau kedai. Koin locker, locker. Taksi no noriba, tempat naik taksi. Bus terminal, terminal bis. Baste, halte bis. Kaisoku, kereta cepat yang lewat pinggir kota. Junkyu, kereta semi cepat. Jikoku hyo, jadwal keberangkatan bis, kereta, dan lain-lain. Hatsu, berangkat dari atau berangkat pukul sekian. Chaku, berangkat ke atau tiba pukul sekian. Tokyo iki, tujuan Tokyo. Teiki ken, kartu langganan berjangka. Kaisui ken, karcis kupon. Katamichi, sekali jalan. Ofuku, pulang pergi. Okimas, meletakkan. Tsukurimas, membuat. Urimas, menjual. Shirimas, mengenal, mengetahui. Sumimasu, tinggal. Kenkyū shimasu, meneliti. Shidou, data atau bahan. Katalogu, katalog. Fuku, pakaian. Seihin, produk. Softo, perangkat lunak. Denshi jisho, kamus elektronik. Keizai, ekonomi. Haisha, dokter gigi. Dokshin, bujangan atau jomblan. Omoidashimasu, teringat. Irashaimasu, ada atau hidup. Shokugyo, pekerjaan atau profesi. Kaishain, pegawai perusahaan. Komuin, pegawai negeri. Eking, pegawai stasiun. Ginkoin, pegawai bank. Yubinchukuin, pegawai kantor pos. Tein, pegawai toko. Chorishi, tukang masak. Bioshi, tukang potong rambut. Bioshi, ahli kecantikan. Kyoshi, guru. Bengoshi, pengacara.
Kenkyusha, peneliti. Isha, dokter. Kangoshi, perawat. Untenshu, supir. Keisatsukan, polisi. Gaikoukan, diplomat. Seijika, politikus. Gaka, pelukis. Sakka, pengarang. Ongakka, musisi. Kenchikuka, arsitek. Engineer, insinyur. Desainer, perancang busana. Jurnalisto, wartawan. Kasyu, penyanyi. Haiyu, aktor atau artis. Norimas, naik. Orimas, turun. Norikaemas, ganti, pindah kendaraan. Abimas, mandi. Iremas, memasukkan. Dashimas, mengeluarkan. Oroshimas, mengeluarkan atau mengambil uang. Hairimas, masuk. Demas, keluar. Oshimas, menekan. Nomimas, minum. Hajimemas, mulai. Kengakushimas, mengunjungi. Denwashimas, menelepon. Wakai, muda. Nagai, panjang. Mijikai, pendek. Akarui, terang. Kurai, gelap. Karada, badan. Atama, kepala. Kami, rambut. Kau, wajah. Me, mata. Mimi, telinga. Hana, hidung. Kuci, mulut. Ha, gigi. Onaka, perut. Ashi, kaki. Se, punggung. Sabisu, pelayanan. Joginggu, jogging. Shawa, shower. Midori, hijau. Otera, kuil. Jinja, wihara. Bank, nomor. Doyate, dengan cara bagaimana atau bagaimana caranya. Dono, yang mana. Dore, mana. Sugoi desu ne, hebat. Iye, mada-mada des. Tidak, belum memuaskan. Ohikidashi, penarikan uang. Mazu, terlebih dahulu. Sugini, kemudian atau berikutnya. Kyashukado, kartu ATM. Ansho bango, PIN. Kingaku, jumlah uang. Kakunin, memastikan. Botang, tombol. Yukimatsuri, pesta salju. Kowazukeire, menambahkan saldo. Ofurikomi, pembayaran. Ofurikae, pengiriman. Chuchokinu, pembaharuan buku catatan bank. Zandaka shokai, cek saldo. Oboemas, mengingat. Wasuremas, lupa. Nakushimas, kehilangan, hilang. Haraimas, membayar. Kaeshimas,
mengembalikan. Dekakemas, keluar rumah. Nugimas, melepas pakaian. Mottekimas, membawa pergi. Mottekimas, membawa datang. Shinpai shimasu, khawatir. Zangyou shimasu, lembur. Shuchou shimasu, dinas. Taisetsu na, penting. Daijoubu na, tidak apa-apa. Abunai, berbahaya. Kingen, dilarang merokok. Kenko Hokensho, kartu asuransi kesehatan. Netsu, demam. Byoki, sakit. Kusuri, obat. Ofuro, kamar mandi. Uwagi, baju, jaket. Shitagi, pakaian dalam. Madeni, sampai dengan, menyatakan batas waktu. Deskara, oleh karena itu. Do shimashita ka? Apa yang terjadi? Ada masalah apa? Nobo, tenggorokan. Itai, sakit, nyeri. Kaze, masuk angin. Sorekara, setelah itu, kemudian, dan. Odaiji ni, semoga lekas sembuh. Atama ga itai, sakit kepala. Onaka ga itai, sakit perut. Haga itai, sakit gigi. Netsu ga arimasu, demam. Seki ga demasu, batuk. Hananizu ga demasu, pilek. Chi ga demasu, berdarah. Hakike ga shimasu, mual. Samuke ga shimasu, kedinginan. Memai ga shimasu, pusing. Gerio shimasu, mencret atau diare. Bempyo shimasu, sembelit. Kega o shimasu, terluka. Yakedo o shimasu, terbakar. Shokuyoku ga arimasen, tidak nafsu makan. Kata ga korimasu, bahu pegal. Karada ga darui, badan lemas. Kayui, gatal. Influenza, flu, influenza. Mocho, usus buntu. Gikkurigoshi, sakit pinggang. Nenza, keseleo. Kosetsu, patah tulang. Futsukayoi, efek sesudah minum. Dekimas, dapat, bisa, mampu. Araimas, mencuci. Hekimas, bermain. Alat musik, piano. Utaimas, menyanyi. Atsumemas, mengumpulkan. Sutemas, membuang. Kaemas, menukar, mengganti. Untensimas, menyetir, mengendarai. Yoyakushimas, memesan. Piano, piano. Metoro, meter. Genking, uang tunai. Shumi, hobi, kegemaran. Nikki, catatan harian. Oinori, doa. Kacho, kepala seksi. Bucho, kepala bagian. Shacho, direktur utama. Doubutsu, hewan. Uma, kuda. Intaneto, internet. Tokuni, terutama, khususnya. Sorewa omoshiroi desu ne. Itu menarik ya. Hontou desu ka? Betulkah? Benarkah? Zehi, pasti, benar-benar. Naka-naka, jarang, tidak mudah, diikuti bentuk negatif. Tobu, terbang. Tobu, meloncat. Noboru, memanjat. Hasiru, berlari. Oyogu, berenang. Moguru, menyelam.
Tobikomu, terjun. Sakada Chizuru, berjungkir balik. Hau, merayap. Keru, menendang. Furu, melambaikan. Mochiageru, mengangkat. Nageru, melempar. Tataku, memukul. Hiku, menarik. Osu, menekan, mendorong. Mageru, membengkokkan. Nobasu, meluruskan. Korobu, jatuh. Furimuku, menengok ke belakang. Noborimasu, naik, mendaki. Tomarimasu, menginap. Soujishimasu, membersihkan. Sentaku shimasu, mencuci pakaian. Narimasu, menjadi. Nemui, mengantuk. Tsuyoi, kuat. Yowai, lemah. Renshu, latihan. Golfu, golf. Sumo, sumo. Ocha, teh. Hi, hari. Choushi, kondisi. Ichido, sekali. Ichidomo, sekalipun. Dandang, sedikit demi sedikit, berangsur-angsur. Mousugu, tidak lama lagi, sebentar lagi. Okage sama de, atas berkat doa Anda. Demo, tetapi. Kampai, toast, bersulang. Daieto, diet. Murina, paksa, berlebihan, tidak mungkin. Karadani i, baik untuk tubuh. Tokyo Skytree, Tokyo Skytree. Sado, upacara minum teh. Kado, seni merangkai bunga. Shodo, seni menulis huruf Jepang. Kabuki, kabuki, drama tradisional Jepang. No, drama topeng tradisional Jepang. Bunraku, bunraku, wayang golek tradisional Jepang. Judo, judo, olahraga tradisional Jepang. Kendo, kendo, olahraga tradisional Jepang. Karate, karate, olahraga bela diri Jepang. Manzai, manzai, lelucon, komedi. Igo, shogi, catur Jepang. Pachinko, pachinko. Karaoke, karaoke. Bon odori, tarian bon. Irimas, memerlukan. Shirabemas, memeriksa, meneliti, mengecek. Shurishimasu, memperbaiki. Boku, aku. Kimi, kamu. Kung, saudara titik-titik. Ya. Tidak. Kotoba, kata. Kosakata, bahasa. Kimono, kimono. Biza, visa. Hajime, awal, mula-mula. Owari, akhir. Kuchi, sini. Sochi, situ. Achi, sana. Dochi, mana. Minna de, kita semua. Kedo, tetapi. Onaka ga ippai desu. Kenyang. Yokattara, kalau mau, kalau suka. Iro-iro, macam-macam.
Omoimas, mengira, berpikir. Iimas, berkata, mengatakan. Kachimas, menang. Makemas, kalah. Yakuni tachimas, bermanfaat, berguna. Ugokimas, pindah, bergerak. Yamemas, berhenti. Kiotsukemas, berhati-hati, berwaspada. Ryugakushimas, studi di luar negeri. Mudana, tidak berguna, sia-sia. Hubengna, tidak praktis. Sugoi, hebat. Honto, betul, benar. Uso, bohong. Jidosha, mobil. Kotsu, lalu lintas. Bukka, harga barang. News, siaran, pengumuman. Anime, animasi. Manga, komik. Desain, desain, model. Yume, mimpi. Tensai, jenius. Shiai, pertandingan. Ikeng, pendapat. Hanashi, cerita. Chikyu, bumi. Tsuki, bulan. Saiking, akhir-akhir ini. Tabung, mungkin, barangkali. Kitto, pasti. Honto ni, betul-betul. Sonna ni, tidak begitu, diikuti kata negatif. Maru-maru ni tsuite, tentang maru-maru. Hisashiburi desu ne, sudah lama tidak bertemu ya. Mochirong, tentu saja. Yakushokumei, nama-nama jabatan. Todofuken, prefektur. Shi, kota. Machi, distrik, daerah. Mura, desa. Shusho, Naikaku Souri Daijin, Perdana Menteri. Chiji, gubernur. Shicho, wali kota. Chocho, kepala daerah. Soncho, kepala desa. Gakucho, rektor. Kocho, kepala sekolah. Encho, kepala TK. Kaicho, ketua. Juyaku, direktur. Bucho, kepala bagian. Kacho, kepala seksi. Todori, direktur bank. Shitencho, kepala kantor cabang. Ekicho, kepala stasiun. Incho, direktur rumah sakit. Kangoshicho, kepala perawat. Keisatsu, kantor polisi. Shocho, kepala kantor polisi. Kimas, memakai pakaian. Hakimas, memakai sepatu atau celana. Kaburimas, memakai topi. Katemas, memakai kacamata. Shimas, memakai dasi. Umaremas, lahir. Watashi tachi, kami, kita. Koto, mantel. Seta, sweater atau baju hangat. Sutsu, sutel atau pakaian setelan. Boshi, topi. Mengane, kacamata. Keki, kue. Obento, bekal. Roboto, robot. Humor, humor. Tsugo, kondisi. Yoku, sering, dengan baik. Omedetou gozaimasu, selamat. Dewa, kalau begitu. Yachin, biaya sewa rumah. Dining kitchen, ruang makan dengan dapur. Washitsu, kamar ala Jepang. Oire, lemari dinding ala Jepang. Futong,
Selimut dan kasur berisi kapas ala Jepang. Pari, Paris. Bang Rino Chojo, tembok besar Cina. One Piece, pakaian terusan. Uwagi, jas. Pangzi, celana panjang. Jeans, celana jeans. Skato, rok. Burausu, blus. Waisatsu, kemeja ala laki-laki. Mafura, syal, selendang. Kutsushita, kaos kaki. Stocking. Raincoat, jas hujan. Beruto, sabuk, ikat pinggang. High heel, sepatu berhak tinggi. Boots, sepatu bot. Zori, sandal tradisional Jepang. Tabi, kaos kaki tradisional Jepang. Obi, ikat pinggang tradisional Jepang. Kikimas, bertanya. Mawashimas, memutar. Hikimas, menarik. Kaemas, mengubah. Sawarimas, menyentuh. Demas, keluar. Arukimas, berjalan kaki. Watarimas, menyeberang. Mangarimas, belok. Sabishi, sepi. Oyu, air panas. Oto, suara, bunyi. Saizu, ukuran. Kosho, kerusakan. Michi, jalan. Kousaten, perempatan. Shingo, lampu lalu lintas. Kado, sudut. Hashi, jembatan. Jushajo, tempat parkir. Tatemono, bangunan. Gedung. Nangkaimo, berkali-kali. Me, yang ke. Doro, jalan. Hodo, trotoar. Shadow, jalan mobil. Kousokudoro, jalan tol. Tori, jalan. Oudang hodo, tempat menyeberang. Zebra cross. Hodo kyo, jembatan penyeberangan. Saka, lereng. Fumikiri, lintasan kereta api. Gasolin stando, pompa bensin. Pom bensin. Tomare, berhenti. Shinyu kinshi, dilarang masuk. Ippo tsuko, satu arah. Jusha kinshi, dilarang parkir. Usetsu kinshi, dilarang belok kanan. Kuremas, diberikan. Naoshimasu, mengoreksi, memperbaiki. Tsurete ikimasu, mengajak pergi, membawa, mengantarkan. Tsurete ikimasu, membawa datang. Okurimasu, mengantar orang. Shoukai shimasu, memperkenalkan. Annai shimasu, memandu, mengantarkan. Setsumei shimasu, menjelaskan, menerangkan. Oji-san, kakek. Oji-chan, kakek. Oba-san, nenek. Oba-chan, nenek. Junbi, persiapan. Hikoshi, pindah rumah. Okashi, kue. Snack, makanan ringan. Homestay, Zenbu, semua. Jibun de, dengan sendiri. Hokani, selain, yang lain. Haha no hi, hari ibu. Zoto no shukan, tukar-menukar hadiah. Otoshidama, hadiah kecil yang diberikan orang tua dan keluarga kepada anak-anak pada tahun baru.
Nyugaku iwai. Hadiah yang diberikan kepada anak yang masuk sekolah. Sotsugyo iwai. Hadiah yang diberikan kepada anak yang tamat sekolah. Kekkon iwai. Hadiah perkawinan. Shussang iwai. Hadiah yang diberikan kepada orang yang melahirkan. Ochugen. Oseibo. Hadiah yang diberikan kepada orang yang telah memberi bantuan. Okoden. Uang yang diberikan kepada keluarga yang berduka, atau uang duka. Omimai. Hadiah yang diberikan kepada orang yang sedang sakit. Noshibukuro. Amplop khusus untuk hadiah uang. Kangaemasu. Berpikir, memikirkan. Tsukimasu. Tiba, sampai. Torimasu. Berumur, usia lanjut. Tarimasu. Cukup. Inaka. Desa, kampung halaman. Chance. Kesempatan. Oku. Ratusan juta. Moshi. Kalau. Imi. Arti. Tenking. Pindah kerja, pindah ke kantor cabang lain. Koto. Hal. Himana. Senggang, waktu luang. Iro-iro osewa ni narimashita. Terima kasih banyak atas bantuan Anda yang telah diberikan. Gambarimasu. Berusaha, bekerja keras. Dozo o genki de. Semoga sehat-sehat selalu. Hito no issho. Seumur hidup manusia. Seinen. Remaja. Chunen. Setengah baya. Dojin. Orang tua. Hoikuen. Playgroup. Youtien. TK. Tandai. Akademi. Semmongakkou. Sekolah tinggi keahlian atau sekolah kejuruan. Shūshoku shimasu. Mendapat pekerjaan. Dikon shimasu. Bercerai. Saikon shimasu. Menikah lagi.